Lero panyazo voice box bambo Jonathan Phiri akuyika maganizo awo pa nkhani yokhudzana ndi ngozi yakuchikangawa imene mwachisoni idatiphera olemekezeka Vice President Dr. Klaus Chilima komanso amalawi ena 8. Mukulankhula kwawo lero bambo Jonathan Phiri akunena kuti anzathu a chipani cha Malawi Congress Party mutangomva kuti APM walamula kunena kuti pakhalenso kafukufuku wina inuyo simene kuti mudzinyinyirika kapena kuti mudzidandaula mmene kuti inuyo mudzisangalala kuti ayi finally chilungamo chiyenda ngati madzi, ndipo aliyense amene wakhala kukamba zoyipa za chipani chanu kuti mudapha Vice President ndikuti zinthuzo zibwera pambalambanda ndipo chilungamo chake chioneka komanso ndikuti mbiri yanu ikhala bwino. Koma ngati munyinyirika kuti pasakhale kafukufuku wina, zimenezo zipereka chikayiko kwa Amalawi kuti kodi inuyo mukaniranji kuti zinthuzi zichitikenso. Ndikhale modzi pano panyasa voice box tamvetsera akulu amenewa ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. Tikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli masana tsiku la lero. Mwaswera bwanji konse kumene muli. Lero ndi pa 4 March 2026 pamene nthawi yanga 84 minutes to 2 masana tsiku la lero. Mwaswera bwanji kumene muli. Dzina langa ndine Comrade Jonathan Phiri. Mwaswera bwanji amalawi anzanga. Masana tsiku la lero ndikufuna kuti ine ndiyayankhe bambo Bile Malata amene agundika kwambiri kuyankhula kutsutsana ndi boma ndi chiganizo, kutsutsana ndi chiganizo chimene anachipanga Profesa Peter Mutharika kuti pakufunikira kuti pakhalenso kafukufuku wina ofufuza za imfa ya Dr. Klaus Chilima amene anali Vice President wa dziko lino la Malawi komanso ndi anthu ena aja amene anafa kuchikangawa, anthu ena aja okwana 8. So abambo Bile Malata akubwera ndikumayankhula kuti iwo wakuona kuti nzosafunikira. Abambo Malata akubwera kuliuza dziko kunena kuti nzosafunikira ndi agundika kuyankhula ko basi. Ndi ma video clip kuyankhula nkhani yake imodzi yomweyo. Ndi ineyo ndili ndi funso kwa abambo Bile Malata. Inu mukudziwa kunena kuti amalawi ambiri anali ndi mafunso ndipo mafunso opanda mayankho. Pa commission of inquiry imene anakhazikitsa president akale Dr. Lazarus Magafe Chakwera, mukudziwa inu kunena kuti mmodzi mwa iwo amene anali ngati munthu mu commission of inquiry anali anamiwa, ndipo anamiwa kuti azisiya ananena kuti azikuchitika izi sindizo, akufuna tipange zinthu zoti tilinamize dziko. Zimenenso atayankhula zimene zijanamiwa zinabweretsa chikayikitso chachikulu ku commission of inquiry imeneyi, ngakhale zinabwera ku mtundu wa Malawi koma Malawi sanazilandire ndi manja awo awiri. Pali zifukwa chimene amalawi ambiri anakayikira ma commission of inquiry awiri onse. Ine imene inachitika ku Germany imene akupanga kumene kuja kafukufuku, Dr. Lazarus Magafe Chakwera ananyamuka ndi anthu kupita konkuja kafukufuku kapena nene kuti zotsatira zisanabwere zimene pa inquiry pa zofufuzafufuza zimene amapanga kumene kuja ku Germany. Zimenenso zinapereka chikayikitso mtundu wa Malawi kuti ukuku zimene zingabwere ukuku sizikhalanso zinthu zonena kuti zotigwira mtima. Ndipo tidaona dziko la Malawi akuyankhula, ngakhale mabishopu akuyankhula, anthu akuyankhula kunena kuti zotsatira zimene zikubwera pa ma commission of inquiry amene wawa zili ndi mafunso ochuluka kwambiri, amene mafunso amalawi adakali nawo mpaka na lero. Ndiye ine Comrade Jonathan Phiri komanso ndi amalawi anzanga ambiri ife tikunena kuti boma lichita bwino kwambiri kuti pakhalenso kufufuza kwina monga amene anakambira a president a dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kuti pachitike ndithu, akuona kuti kwabwino kuti pachitike kafukufuku wina kuti ifeyo amalawi tidziwe choona chenicheni kuti zinakhala motani. Chifukwa Baibulo limafotokoza kunena kuti mukadziwa choonadicho chidza kumasulani. Amalawi tikufuna tidziwe choonadi kuti choonadicho ifeyo chitimasule.
nkutheka kunena kuti anthufe timaganiza mwina molakwika kunena kuti chipani cha Congress nchimene chinachita chipongwe kupha anthu amene ajawa. Nkutheka ife timaganiza molakwika. Tsopano nthawi ndikuona ngati kuti inuyo ndi amene munayenera kumanyadira kwambiri. Ine ndikuona kunena kuti inuyo ndi amene munafunikira kukhala patsogolo chipani cha Congress kukhala patsogolo kumanyadira kunena kuti nthawi ija yakwana tsopano kunena kuti pakhale kufufuza kuti ifeyo mbiri yonyansa ichoke amalawi asatiganizire ife kuti tinapanga zimenezo. Inuyo ndi amene munayenera kukhala woyambirira kumapusha kubomako kunena kuti commission of inquiry ikhazikitsidwe mwachangu cholinga chonena kuti amalawi adziwe choonadi kunena kuti ife MCP ife sitinachite chipongwe Dr. Saulos Klaus Chilima. Inu ndi amene munayenera kukhala woyambirira. Koma chodabwitsa inuyo amalawi anakukayikirani. Amalawi anakukayikirani kuti ndi amene munampanga chipongwe enzanu chifukwa cha mgwirizano umene munagwirizana 5 years. Andiso komanso chifukwa cha zoyankhula zina timachita kumva ife m'misonkhano achina Gotani Hala kumanena kuti ife tilolera kupereka nsembe koma ine sitilola bwana kunena kuti 2025 musadzayimire. Ife timati tikakhala timalamulira zaka 3 chakuti sitingalole kuti pabwerepo wina pamenepa. Pamene akuluakulu amene amayankhula zimenezi amadziwa zonena kuti pali mgwirizano wa 5 years. Ndikubwera ndithu ndikumayankhula atapangisa msonkhano achimwendo kunena kuti kodi Chilima asowe asasowe. Nkumazayankha Congress kuti Chilima asowe. Zimenezo zinachitika zimenezi zinapereka chikayikitso chachikulu kunena kuti anapanga plan imene ja plot imene ija ndi achipani cha Malawi Congress Party atsogoleri achipani cha Malawi Congress Party. Ndelero zonse zija kuti zifufutidwe inuyo ndi amene munayenera kusangalala kunena kuti awa wakufufuzawa ndi ena amalawi akhulupirira zikabwera poyera zofufuzazo. Koma chodabwitsa nchonena kuti zikuoneka ngati kuti mukutumanso awa abire malata kuti aziyankhula kunena kuti sizoyenerera kunena kuti akhazikitse commission of inquiry ina. Why? Mukuopa chani? Mukuopa chani? Chifukwa poyamba paja mmakhala ngati kuti mukuzifufuza nokha. Mazifufuza nokhatu. Inuyo mmakayikiridwa kuti ndi amene mwampanga chipongwe enzanu. Inu nomwe ndi amene mwakhazikitsa commission of inquiry. Mazifufuza nokha. Zimene zotsatirazo kazitakhala zona kazabodza koma ifeyo kukhulupirira sikukanakhalapo. Koma nthawi imene tingathe kukhulupirira zotsatira zitabwera nthawi yake ndi inoyo. Mene alowa anthu enamo, mene boma akulamulira anthu enamo, panopo pamene tingathe kukhulupirira kunena kuti mwina zizabwera izi zitha kukhala zoona. So mukayifananiza nkhani yokhuzana ndi ngozi imene ija ndizokhuzana nkunena kuti anthu aya abingu anafanso mwadzidzidzi anakhazikitsa Joyce Banda commission of inquiry atabwera apita Mutharika sanapange ndikufuna kwa kubanja kufuna kwawo. Profesa Peter Mutharikawo kufuna kwayo adaona unena kuti basi ndikuti mwina ziyenera kukhala chonchi. Koma nkhani yokhuzana ndi Dr. Saulos Klaus Chilima ndi nkhani imene ngakhale mutapita pansipe mukafunsa kubanja kunena kuti aboma atakuti Profesa Peter Mutharika president a dziko lino akutitu pofunika kunena kuti pakhazikitsidwe commission of inquiry yofufuza za m'bale wanu Dr. Saulos Klaus Chilima komanso ndi anthu ena aja ndi former first lady Ashanini Muluzi. Ndikunena kuti akufuna ndithu kunena kuti afufuze ndiye mukafunse mukamvera kuyankhani bwanji. Akakuwuzani kuti kuteko zimene amayembekezera. Takafunsa namene Chilima mukafunse kunena kuti kodi mpofunikira kunena kuti pakhazikitse commission of inquiry ina akakuwuza ndipo nkhani imene anayilandira ndi manja awiri kwathokoza Profesa Peter Mutharika kuti apanga chinthu chabwino apanga chinthu chopambana. Ndiye inuyo mukamabwera kagulu kochepa kandi maganizo anu kakutumani kuti tayankhulani chifukwa cha mantha podzora kakhazikitsa commission of inquiry akathera kumaula akathera ku prison. Ndikumati inuyo mungabereke kapena kunena kuti inuyo mungapange zinthu zosakumane ndi mavuto. Ayi sizingatheke. Ndipo dziko lonse la Malawi anthu ambiri ochuluka
amene akufuna kudziwa choonadi. Nkhani imeneja atangunena zimenezo president dziko lino anayilandira ndi manja awiri, anayilandira ndi manja awiri kuti adziwe kuti abale athu kuti anafa bwanji kumene kuja kuchikangawa, abale athu anafa motani kumene kuja kuchikangawa. Ndiye inu mukamabwera ndikumayankhula kunena kuti yayi panalira za bingu koma sizinadziwike. Zimenezozo inali nkhani yakubanja kunena kuti akubanja aja sanafune nkhani imeneja kuti mwina ikokedwe. Zimene adafuna okapita munthu kuti nkhani imeneyo nditi mwina isakokedwe. Koma tsopano musafanizire zimenezo ndi izi. Zimene anthu akufuna, zimene amalawi nazo pa demand ndi nkhani yokhuzana ndi nkhani ngozi imeneja mukuti ya ndege imene inachitika kuchikangawa yachilima, imene ifeyo ngati dziko timakayikira kwambiri chipani cha Malawi Congress Party ndazisogoleri kuti ndi amene anampanga chipongwe Chilima. Ife timakayikira kwambiri chifukwa cha zokambakamba zimene makamba misonkhano podziwa kuti pali mgwirizano, ndipo nthawi ina yake adafika Chilima kupangitsa nsonkhano kunena kuti ngati mukudziwa kuti mgwirizano athane nani kuti pite ku khoti boma aso litherepo mpofa boma ilo lakhazikika pa ngodya zake foundation yake ili pa mgwirizano. Anayankhulamo kupsa mtima nthawi imene adapangitsa nsonkhano kuno ku Blantyre. Ndiye kenako zinakhala phe ngati mwamba kunkonda, ngati mwamba kunkonda, kenako ndimene zimachitika zimene zija. Komanso zoyankhula zambirimbiri akuluakulu nduna zikuluzikulu za chipani cha Malawi Congress Party. Kenako ndikuchitika ngati zimene zija. Ndikumanena kuti ayi ndege imene yadzaza ena ndi ena musaka kwere. Nzambiri zimene zili ndi mafunso zimene commission of inquiry ikufunika kuti ifufuze. Ndipo ife amalawi tidziwe choonadi. Ndiye inuyo abambo Bile Malata simungatiuze ife nzeru dziko linolo kunena kuti boma asakhazikitse commission of inquiry. Ayi chifukwa kwina kuja mbuyo musi munachitike commission of inquiry sidachitike chifukwa chonena kuti ena aja adaliyo omwewo. So munthu wokayikiridwa somazifufuza wekha chifukwa dziko lonse dakayikira iwo. Mungathe kundivomereza ine kunena kuti ajakwera anasintha dzina. Anasintha dzina mwana ndi mwana amanguti Mr. Chikangawa, Mr. Chikangawa. Soza kuti anthu maganizo awo nzeru zawo zonse amadziwa ndi kuganiza ndithu kunena kuti nkutheka panga zimenezo ndi awa. Inu mwauze achipani cha MCP kuti iwo angoyenera kumasangalala, ngakhale inuyo Amalata munayenera kumasangalala kunena kuti ziya zambuyo zija anthu amazitsutsa panopola bwera boma lina. Ndi bwino kuti Amalawi adziwe choonadi kuti chimene chinachitika ndi chani. Sono apa khangati mukupanga mantha, khangati ena akupanga mantha akutumani kapena kuti kutsekereza kunena kuti Amalawi asadziwe choona. Koma mawu a Mulungu amanena mukadziwa choonadi, choonadi chidzakumasulani. Ndi Amalawi tikufuna kuti choonadi chitimasule tidziwe, mwina nkutheka timangowalakwira achakongeresiwo sanapange zimenezo. So ine mpabwino kwambiri ndikuona mpabwino kwambiri mfundo imene anayikamba Profesa Peter Mutharika kuti pakhazikitsidwe commission of inquiry ina kunena kuti tidziwe choona chenicheni, tidziwe kuti zinakhala bwanji. So ndikuona kuti abambo Bile Malata mwagundika kwambiri. Mpaka na tima video clip tonena kuti pasakhaliso commission of inquiry. Fete kuti zimenezo sizingamveke chifukwa ife Amalawi ambiri tikufunitsitsa kunena kuti pakhazikitsidwe ndipo zitero ndipo zikhale choncho ndipo tidziwe ikakhala nkhani ya ndalama kunena kuti ayi mukamafufuza mono nga ndalama misonkho ya Malawi so ndi misonkho yathu. Amene tikufuna afe Amalawi ife ni misonkho yathu. Ndengati tikufuna tikudziwa zonena kuti kukhazikitsa commission of inquiry sungakhale kopanda ndalama, kufunika ndalama. So ndi misonkho yathu akuyeneka apange zimenezo. Cholinga chonena kuti tidziwe choonadi, tidziwe chilungamo. Nkutheka kunena kuti zimene amakamba zija zoduka zopanda ejeni zija timangoona choncho kumangoganizira kuti ndi MCP mwina ayi. Tiye ndi mafunso anthu ife mpaka na lero. Mafunso ambiri anafika mpaka na president achakwera. Ala president nthawi imeneyo achakwera kunamiza dziko linolo, kulinamiza dziko. Wamkulu wa asilikali kunamiza dziko. Akunkuyu umodzi kunkuyu kunamiza dziko.
so muganiza kuti mukanene kuti zinachitika kaye mbuyomu kafukufuku anachitika ayi so takuyankhani chifukwa chakuti mwapereka maganizo anu ku dziko kuti ifeyo anthu timve pamene tamva tikuyenera nafenso tiperekenso chiganizo chathu zikoma kwambiri